I shonan tur, esaki ta e promé edishon di bo programa Padilanti, kual den e edishon aki, manera bo por a mira riba nos social medianan kaba, nos ta bai kombersá ku e hóben artista rapper Bjorn Brigitha, mihó konosí komo BJ. Anto un hóben sigur ku a bin ta resaltá e añanan ku a pasa i tambe el a bin ta hasi un bon trabou pa tur su fanátikonan tantu na Kòrsou, Aruba, Boneiru i tambe Hulanda. Anto sigur awe ta un honor pa kombersá ku e hóben aki pa tende di su mentalidat, di tur e kosnan ku el a pasa den tambe su proseso pa yega na su album, su promé album yamá Becoming. Bjorn, ki bo por konta nos kon tur kos a kuminsá komo artista? Bon, na promé lugá bon dia, bon tardi, bon nochi pa tur hende ku ta bes ta wak. Laga nos kuminsá di fo'i tumba. Na chiki mi a bai kanta tumba dos bia, si mi no ta ekiboká na aña 2016 ku 2018. Na 2016 mi sali di tres lugá, na 2018 mi no tabata den premio. Asina mi karera musikal a kuminsá. Nos a kuminsá kanta tumba keseinan den e richting di gewoon muzik. Anto despues e manager di Decoded ku ta Efrem Mambi, mi tabata bon kuné di fo'i temporada mi ta kanta tumba keseinan. Anto nan a pensa pa bai lanta un grupo di mucha na Kòrsou, dus un grupo di urban na Kòrsou. Nan a hasi esei, nos tin ke den otro, ora mi ta tin ku mi kompañero Denzel. Mi ta bon kuné fo'i chiki kaba, pero ami ku Denzel a disidí di kuminsá e manera grupo huntu ku e manager. Asina el a keda bai, el a keda bai, despues nos haña un guy mas ku yama Terren, huntu nos tres ei a forma DXBT. Nos a forma DXBT, anto despues Satchel a bin, mihó konosí komo Bouko, anto asina nos ta tai. Ke men, nos a kuminsá di tumba bai DXBT, anto te ku last aki, si mi no ta ekiboká aña pasá, nos a manera bai riba nos mes, ke men tur hende ku e nan ruta kon di bai riba nan mes pa krea un karera nobo riba nan mes musikal. E proseso di DXBD. Den DXBD, kon bosnan tabata formulá pa pa yega na bo sa e muzik pa bo pa bo fansnan por por mira? Anto segun mi DXBD a kue a reach un un montante di views riba YouTube, a reach hopi lugánan ke mende hopi hende tabata tende boso, skucha boso muziknan. Anto mi ta kere sigur DXBD ta un di e portanan ku a habri pa abo den urban. Anto ki bo por bisa mi den E proseso di DXBD, kon tur kos tabata bai, presentashonnan, e e trahamentu di muzik, anto e samenwerking entre abo ku mas artista, pasobra no ta abo so den e e e mundu di musika den e grupo DXBD. Ja, no, bon. Wak, sowieso ora bo ta traha ku grupo òf ku mas hende e difísil. Ora tin hopi opinion na mesa e ta bira hopi difísil. Diferente pensamentu, kada ken tin nan schedule, ke esei nan skol, trabou, ku tur eseinan. Ke men esei semper ta ta un problema, ke men diferente opinion, no ta tur hende ta ta wak e mesun direkshon. Direkshon, sa. Ban bisa, sa, ban bisa ku nos mester bai studio, ami por graba awe, anto e otro gainan no por. E ta bira ku niun hende ta graba, ke men ègt tur hende mester ta ta por ke eseinan, anto e ta ta tarda hopi. Anto sowieso nos ta chiki tambe, hopi wega, harimentu, nos ta kaba keseinan, pero dor ku ta algu nobo tambe, grupo di mucha, nos ta pega den e área di mucha tambe. Ke men, anto sowieso ora ta ku mucha bo bo ta haña hopi oudiensia, bo sa ke mi ke men? Sè, hopi hende ta. E banda, sè, banda ta bon, anto nos ta bai yen show, tantu fiesta di kas atrobe dor ku ta mucha. Bai skolnan ke eseinan. Ke men einan bo ta build up bo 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 fan base, bo sa kon? Pero e no ta ta fácil sino, e no ta niun tiki fácil. Hopi problema, atrobe diferente opinion ke eseinan, no ta ta fácil. So ya, nos a bira grandi, anto nos a kon disidí di bai riba nos mes numa. Ok, e proseso di di DXBD, Bjorn Brigitha, BJ, pa ta un solo artista. Kon esaki a bai? Ke men di, E tabata un momentu bo sa di miedu ora mi bai riba mi so, mi ta kere hende nan ta bai keda skucha mi meskos ku mi ta den XPD òf kon kon e kos aki lo bai kai pa ami tambe tur mi fanatikonan? Kon kon el a Kon el a bai pa bo? Kamen, ki bo sintimentunan tabata ta, bo eksperensianan pa ku e desishon aki? Yeah. No, sowieso, promé ku nos yega na e desishon, nos a sinta na mesa, un meeting gewoon, anto puntra diferente opinion. Sowieso e ta doló, bo ta, bo ta, pasobra ora ta ku ta asina balanta no. Como ende, bo, bo ta lanta ki gainan, bo ta bira fama ki gainan. Ke men, e ta, e ta difícil sowieso, pero ya bo tin ku sigui den bida no. Bo no, bo no por keda un kaminda pará, anto sowieso e stap ta difícil, anto Den den e grupo mas sa di tra mi mi fan base tambe. Bo sa ke mi ke men? Dus ten buku temporada ku yora so a sali kisei no, bo ta tra bo fan base nan. Ke ban bisa si algu pasa un bia den futuro, e grupo mester kibra, bo tin buendenan ta volg bo konstant. So ya asina la bai ku nos ta kinan awaki. Anto akinan mi ta mi kier a yega ku bo unda abo komo artista komo hende a sinti bo sa Akinan tabata e momento di mi climax, ke mende akinan mi a blow out pa ABC Reino completo, ke mende unda tabata e bo sa e e main door ku a habri pa mi ta PJ komo PJ, komo tur hende ta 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 mira, skucha i papia di dje. 2018, temporada ku Yoro so a sali, yo. Eh. Einan. Temporada ku Yoro so a sali, maya hopi porta abri pa mi, hopi hende konosé mi, ke men Ta yora, yora so ta un te kantika ku ku tin mi asina ok. Ok. Anto kiko a inspirá bo eigenlijk pa bo yega na e e tema di e kantika Yora So? Ke mende kiko a inspirá abo komo persona pa por a skibié, pone letranan? Pasobra si nos skucha letranan nan ta papia hopi dip di bo bida. Ke mende mi ta kere bo a konta un parti Kon bo struggle tabata ta sintimentunan den den yora so ke men un hende ku ta skucha kantika pa letra por a skucha tur esakinan mi ta kere ta algu sumamente grandi di bo pasobra hopi artista tin bia ta ta kanta kosnan bo sa nan ta fanta tin bia anto ami ta kere abo a bin bisa e bèrdat den un kantika anto e kantika ei a bo sa blow out anto kon a kiko a inspira bo kon bo hasié pa ora konta e bèrdat bo sintimentunan poniendo pèn riba papel Despues por bira un videoclip, por subi YouTube, tepe cu e reach e tanto views etc. Sí. No, sowieso ora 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 algo ta bin di bo curason of ora algo ta real, sowieso e ta e ta e ta bay cue mas views, pero awendia ta ora bo canta cu negativo bo ta pega, pero como mi kier a hinke den un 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 ke men mustra e e no laga mi no bisa asina pero mustra e hendenan cu cos berdad tambe por pega, por mende. Anto sowieso e inspiracion ta bin di situacion na cas cu bo ta malu, bo ta mira bo mama ta struggle kiseinan. Ke men dje nan inspiracion ta bin cu nos a cu nos a forma un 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 historia di dje. Sè. Awor BJ, aparte di artista tur cos, hendenan ta kere como sa artista ta algo simpel, nos ta djis canta. Mundo di arte hopi bia hende no ta kere den bo mesora. Bo sa style manera ora hende ta bisa bo, Mati, mi yama bai skol, kaba bo skol, a entra bai ocho ora, traha pa un bòs, anto bo sa bo ta kome di dje. Hopi nan no ta kere ku aktuashon bo por kome di dje, artista, nan ta nan ta mira esei hopi muilik pa nos mundu akinan na Boneiru, Kòrsou, Aruba, Hulanda, etsetera. Anto kon abo ta deal ku e parti ke mende di tantu hende ta ta keda ke mende, kon bo ta manera sta li baha ke mende sta li manera, kon mi splika? Mas duidelik ta Como ta silence bo mes for di tur e noise cu tin pafó ey di bisa. Anto focus riba bo cos. Focus riba bo cos, unda mi ke bay anto cu prueba mi lo mustra bo cu accion y no cu palabra. Yeah. No, sowieso, wabro, di semper con la, loke, loke un mama ke pa su yu ta pe caba school. Si ta sowieso. Di semper, semper mi ta tin e rosei riba mi lomba cu mi tin cu caba school, cu mi tin, mi mama no ta pidi nada mas cu ta bo school. E palabra di un mama ta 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 hopi e ta e ta bal hopi, bo sa ke mi ke men? Sa, sa. Pero ban bisa ku mundu fo ku sali manera nobo nan ta bai yega, luego mai e koi, bo no ta yega yun kaminda ke koi. Ya, e ta e ta kon ta bisa e ta difisil paso sin hende nan bo bo no por ta niun kaminda. Bo no por yega, sa. Si, ke men dimas ke bo ta kere den bo mes full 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 sin sin bo fans nan bo no ta yega niun kaminda. Okay. Bo solo keda tende bo kantika na kon. P'esei bo tin ku bo tin ku bo tin ku purba di trese den bo kantika, purba di alegrá hende su dia. Anto no ta tur be bo tin ku bo tin ku skibi kantika ke men loke bo ta sinti. Bo tin purba di, bo tin purba di drenta den hendenan su bida òf wak ke ta pasa rònt den mundu, anto kanta over dje koi pa bo a bisa ora bo tene mi kantika bo ta sinti bo bon òf bo ta bai kòrda riba un kos ku a pasa ku ta laga bo sinti bon. Ke men ta asina ku e ta bai pero souiso kritika e koi bo no por evita e koi niun niun kaminda niun kaminda. Anto tin be te te critica y meta duna bo gasolin pa bo sigui sigui pusha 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 pa nan mira te unda bo por yega sa. Abo ta abo como persona ta permiti critica kibra bo? Sta li mane ora ora di tanto hende ta ta por ta critica bo hate bo bo sa bo ta sinti bo mes down bo ta mane Ai no, mi mi give up ku of sigui. Kon kon bo ta deal ku henter e proseso ei? Pasobra komo artista na Kòrsou mi sa ku hopi hende ta ta vòlg bo, ta sigui bo, hopi hende ta support bo tambe. Mi mes ta un persona, anto mi ta kere tambe e parti negativo pa ku artista tambe hopi hende no ta para ketu na dje kaminda bo sa hopi hende ta ta wak bo pa kibra òf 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 manera algu pasa robes mesora nan ta kohe koe pone pone ariba ke mende e mendenan ku ku rese bo ainda meta kibra bo mesora komo ta deal ku e proseso ei ke mende ora bo tin hende ta kritika bo hende ta hate bo kiko ta bo plan òf komo ta reakshona riba algu asina. Pa awoki awoki souiso e kone ta afekta mi dor ku ta fui chiki ma bo bo ta lanta kuné kaba ta fui na mi chiki bo ta bo ta hende ta kritika bo ko anto bo ta bin kustuma Ken bo du comprende ku no ta tur hende, no ta tur hende por gusta bo den bida. Sa ke mi Sa. Ora, ora, ora un hende ta hate bo, eri bo sa ku bo ta haciendo algu bon. Of ora un hende ta papia di bo, bo sa ku bo ta haciendo algu bon. Si un hende no ta papia di bo, sa ke men ku bo no, bo no, bo no ta bisa voer nada uit. Bo sa ke mi ke men? Sa. Anto ta ora ke men dje critica nei, mi ta mira sali mane E no, mi ta bon bezig, ta p'esei nan ta odia esei no. Sa ke mi ke men? Pero tin be, tin be, tin be e ta duru si, e ta duru tin be, bo mester ta gewoon fuerte anto, wak padilanti anto, gewoon kòrda ku si tin hende ku ta gusta bo. Sa ke mi ke men? BJ, hopi hende, artistanan, ta wak e parti di fama i sèn. Ke men, bo sa mi mester ta famoso pa mi pega, mi mester tin manchi sèn mildonario, ke men, mi mester, mi mester ta klara. Nos tur ke klara un dia, bera. Kon abo komo artista ta mira e dos partinan aki? Pasobra mi ta kere fama tin su kosnan bon, sèn tin su konan bon. Plus tin su konan malu. Sè. Nto kon abo komo artista ta mira ful e e kos aki, e e dos, bo sa, e dos kos ku hopi artista, ku hopi artista rònt mundu ta mira, laga nos bisa asina. Sè, no. Fama, bo, bo, bo por tin fama bon, pero bo por tin fama malu. Pero, ban bisa, si bo tu kis entre fama ku sèn, bo ta bisa name sèn. Pero atrobe sèn, ke men sèn no ta tuko. Sa ke mi ke men? Tin be, ora, ora mi ta traha un kantika, brur, bisa bo real, ora mi ta traha un kantika, mi no ta, mi no ta pensa manera E kantika ki lo bai generá sen, e kantika ki lo bai lo bai yega na hopi hende sori, lo bai haña mas fama. E kantika mi ta trae gewoon mi ta mi ta ekspresá mi sintimentu. Anto ora bo ora bo no bai pensa riba e sen òf e fama ku bo tin haña e ora ei ta bin. Pasobra ku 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 bo ku bo traha un kantika no, ku bo traha un kantika anto segun bo e ta hopi bon. Bo traha un kantika bo ta bisa no ayu ora e kantika ki sali mi ta bai haña sen, mi ta bai haña yen fama. Awo si esei no, si es koe no pasa, bo ta keda hopi desapuntá den bo mes. Sa ke mi ke men? P'esei, p'esei e ta bin gewoon natural, wak ke men. Bo ta traha bo kantikanan, ya, loke pasa, pasa, loke pasa, pasa. Asina ta bai gewoon ami ta pensa anto. Pero souso tur hende ke klara, tur hende ke sen ke men, al final di dia, bo, bo ta, ken bo ta siña p'e sen tòg un tiki, pero djei tòg no dor ku dor di bo amor pa musika. Sa. Abo ta abo ta haña artista den bo rango artista rapper abo ta tume komo un trabou ke mende bo ta disipliná den dje ku mi ke yega pasobra hopi hende ta gewoon tume ku pa hobby bo sa gewoon mi ta tira un ko riba youtube manera e bai la bai pero abo ta ègt tume ku ke style un disiplina un dia mi ke mira mi mes komo un Ozuna por ta riba un arena tantu hende ta bin apoyá mi ke mende bo ta pone determinashon disiplina tempu den bo muzik. Komo artista? Ja, sowieso bro, sowieso. Fam, muziek, muziek, muziek ta hopi, muziek ta hopi sen, so. Ba, bo tin ku paga pa e clip, bo tin ku, ora bo graba, bo tin ku paga pa studio, bo tin ku laga e stem, bo tin ku paga pa e mixing, bo tin ku paga pa kiko, paga pa master, paga pa beat. Ke men, pa bo hasi tur e kone, anto bo no ta disiplina den dje, bo ta kohe sen ke den otro un kono. Sa ke mi ke men? Kende sowieso bo ta disiplina, skibi kantika te mardugá, keda den studio te mardugá, drumi na studio. Ke men sowieso, sowieso bo ke saka algu for dje. Sa ke mi ke men, si no mi ta legu mai gewoon kaba mi skol, anto buska un trabou normal luma. Sa. Ken, kua, kua otro artista of of celebrity ta inspira abo? Bo sa style manera mi wak ke mi ta haña gana di sigui pusha. Pasobra tin bia nos nos motivashon no ta ei tur dia ke men no ta tur dia bo ta lanta, ey mi ke skibi kantika. Bo mester ta hopi disipliná pa aunke tin dia ku mi no tin gana tòg mi ta lanta hasié. Anto kua kiko ta bo inspirashonnan ku ta bisa bo, bo sa Bjorn ban lanta riba, ban nos nos tin ku hasi koke. Ya. No, sowieso Ya, bo ta, bo ta, bo ta mira, bo ta mira ku yu di tera mes ta logra, no? Ban, ban bisa Efrem J, Irsais, Sa. Jayon, I mean, Mhm. ke men e no ta, e no, e no ta, e no ta algu imposibel. Sa. Anto Irsais ku Jayon nan tin ratu kaba den wega, anto awo numa nan ta beis ta pega. Bo sa ke mi ke men? Sa, awo, sa. Bo mes tin, bo mes tin un e pasenshi, anto ya, bo, si, si bo ke òf si e ta bai, lo bo logra, sigur lo bo logra. Bo logra sigur sigur ah. Ok. Awor ki nos tur sa nos ta den un pandemia, mi ruman. Yeah. Pandemia, tur kos a shut down. Pa artista la bira hopi dificil. Bo sa crisis, tur e kosnan no ta bai mesun kos. Tin hende ku ku no kini skucha muzik, otro a afecte mas duro. Tin hende ku no tin kuminda. Bo komprende ke men di? Yeah. Henter e mundu un style a paralisa pa un momento. Kon abo komo artista a a pick up e kos aki? Bo a disidí bo ta mete bo ta mete sinta para ketu òf bo a sigui move, bo a sigui traha pa bo pa bo bai dilanti, pa bo vur komo artista? Kon esaki a bai pa abo? No, souiso foi, ja, foi foi 2018 mi tabata bezig ku kantika pa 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 kria un album. Anto 2020 pandemia a bin aden, anto ora ora lockdown a bin aden aña pasá, mi a kuminsá skibi kantika, skibi kantika, mi ta skibi kantika full kasi full mi kantikanan riba e album ta ta den lockdown bo ta skibi nan, anto ora kos habri bo ta bai kanta nan afon, anto mi ta ta mi ta ta laga e e e E cuando mi bisa e sfera negativo, mi ta ta purba di hacié toch positivo. Positivo pa bo. Mira e claridad e otro manda. Bo sa ki mi ke men, pero sowieso bo ta canta, ken bo no ta bay canta mane bo ta contento ku esena, bo ta canta dje struggle djentenan, loke ta pasando na mundo of loke nos por cambia ku esena. Tur e kone ma bo ta den inspiracion anto skibi bay oh. Pero sowieso bo ta keda move si, keda bay studio, keda bay kiko, asina oh. Sa. Bo sa ki tambe ta remarca, remarcabel di bo sa, bo no ta un artista, nos a menciona e caba si, pero nos no a touch e topico manera mester ta. Bo no ta un artista pa ami personalmente y pa hopi cu mi conoce cu ta papia di bo. Bo no ta un guy cu ta fanta. Tur hende ta bisa bo ta bisa e berdad, bo ta spit e realidad. Con bin bo a kies pa canta e berdad, spit e realidad y no fanta. Paso toch hopi bia nos ta fanta, bo sa, ke men rap cosnan cu no ta cuadra mes, ke si bo scucha bon ke men e cone no ta klop mes ke berdad of realidad. Con con abo ta con abo ta haci cos aki pa toch bo sa keda canta loke ta loke ta e berdad, e realidad. Sea, anto no bay den fanta bisa cu e ken, bo como ke men biba den un otro mundo di fantasia. Con abo ta style bay make e cos aki? No bro, awoki, awoki sowieso ku bo, ku bo no fanta bo no ta pega manera bo ke pega. Sa. Pero ami, ami ta bisa semper fam ku mi no ta pega mes, lo mi keda kanta e bèrdat semper mati, no ta importa ku mi no pega semper lo mi keda kanta e bèrdat paso esei ami ta, bo sa ki mi ke men? Sa. Mi no ta, mi no ta, mi no ta bai ta un, un otro hende pa hende wami. Mi ke ta un inspirashon pa hendenan bisa, no, bo diu kon keda bo mes. Bo sa ke mi ke men, bro? Sa, keda bo mes. Diu keda bo mes kon. Mi a komprende e parti. Awor, Bjorn, manera nos tur sa, yegando 30 awor, bo tin un album ta bai, ta bai release, bo prome album. Kontami un tiki di tur e proseso, kon, kon tur e kos a ke bai pa bo, pa bo por a yega na un soño ku sigur hopi artista tin ku ke logra ta un album, anto un album ku ku sigur ta bai bira eksitoso, anto mi ta sali felisitá bo p'esei, foi ora bo hasi algu asina ki ta algu grandi pasobra bo ta bai release masha track mes riba un album, anto sigur kantante bèrdat, inspirando otro, impaktando otro. Anto kon kon henter e proseso aki a bai? Kontami un tiki di henter e proseso aki tambe pa tur hendenan ku ta wak. Bon, foi foi tempu nos a den DXBT, nos manager ke men. e manager ta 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 exigí pa tur hende traha un album. Awor nos a yega na mesa pa mane disidí ki di pasa ku DXBT ki esei nan, anto nos a disidí ku nos ta bai riba nos so. Pero ta tin un mededeling ki koi. Bo mester bin ku un album. Entonces bo mester bai traha riba un album di mínimo 5 pa 10 kantika. Mínimo 5 pa 10 kantika. Esei a pasa, m'a traha kantika, traha kantika, bai traha kantika, traha kantika. Tur e ten, ke men tur e temporada ku bo no, ke men hende nan no ta tende di mi, bo ta mira mi ta pon un feat ku otro hende, ban bisa e kantika di Mi Pas ku Yetten. Mi ta feat ku hende, anto den skondí mi ta traha kantika mi so, feat traha kantika mi so, feat traha kantika mi so. Anto laga hendenan bai manera pensa ku nada no ta pista pasa. Bo sa ke mi ke men? Sa, sa. Anto dan mi pasa pega i nan tambe baña mas hende ta konosé bo, bo ta bira mas famá ke eseinan. Anto ke fama ei, bo ta pero ta nèt e bon tempu pa bo bai saka un album. Anto e album souiso bro, album ta ko fásil manera bo ta pensa. Hendenan ta kere ke ta fásil, pero no ta fásil no. Henter e mundo di artista mes, hendenan ta kere ke koki ta un ko masha fásil, mi ke men ta yega graba, saka koki, mi e no ta bai asina. Sa, sa. Bo mester tin, riba bo album bo mester tin kantika pa mucha, kantika pa hende den prison, kantika pa bo mama, un kantika pa bo wela gusta, ke men e ta difísil pa bo por kumpli ku tur hende su soño. Sa ke mi ke men? Sa, sa. Ke men e koi ta hopi difísil mes mes mes. Ami por skibi un album ku ami gusta, anto sak'é, pero e no ta bai asina. Bo mester otro hende su opinion, bo mester un otro un vibe. Ke ban bisa riba e album tin 17 kantika, mi album nos tin pone bo saka 17 kantika awoki. Tur e 17 kantika nan mester tin un otro un vibe. Sa ke mi ke men? Pa bo no bai kansa dje album. Pero tur ta realístiko, pero otro un vibe. Sa ke mi ke men? Sowieso e no ta fásil, mati. Hopi grabashon, hopi ora drumi den studio, problema, diskushon. Ke men e no ta fásil. Album mi si no ta wega, wa, e no ta wega, pero bo ta sié, so al final di dia ta bai ta worth it toch? Asina bo ta pensa, asina nos tur ta pensa. Ja, a hasi mi best, awor ki ta pa ta keda na hendenan ku nan ta gusta e kantika, mi ta suponé nan ta bai gust'é si mi ta kere. Ke men a hasi mi parti, anto ya awor ki ta di wak kon e album di kana den e pandemia. Sowieso no tin show ke eseinan. Anto sowieso tin lockdown, ke men hendenan ta na kas, ke men nan ta haña nèt bon tempu pa skucha letranan, skucha tur kos, anto biba ku bo músika. Sa ke mi ke men, bro? Ja, mi a komprendé. Esei ta parti di album. Fásil no ta niun tiki fásil sowieso ku no. Niun tiki fásil. Una bo ta bisa den henter e proseso di album aki, ku esaki no ta bayendo manera mi a premirá, manera mi ke, ke men bo sa bo ta sali un setback, ke men bo ta gewoon ke give up, ke men una ta e proseso, anto kon bo a style mane deal ku e situashon pa bo por bin bek, pa bo por sigui, òf no a bin yu momento, pasobra bo a kaba menshoná ku no tabata fásil, ke men mester ta tin momentonan ku bo sa ku bo ta den un dip ku gewoon bo a mira skuridat, ke men e lus den horizonte un style por ta leu pa bo album. Si. No, bro, sowieso, e koi ta algu ta pasa den bo kabes tur dia, mane, ai no, m'a kansa, mi ke give up. Sa ke mi ke men? E koi ta algu sowieso, bro. Anto no ta tur be mi tin gani ke men deal ke bida. Mi ke tin be mi ke ta un guy normal gewoon, bai mi skol, bin kas trankil, sin depende di yu hende. Bo sa ke mi ke men? Si. Ke men, e no ta fásil sowieso ku no. Asina gewoon wa, bro. Asina gewoon. Sali mane sowieso tin obstákulonan ka pasa ku bo ta bisa. Mane hopi be mi ta bisa gainan, mama sali un maya album aki, ma deixa den dje. Anda bisa nosso, no wak dje banda. Ku arriba bo pensa riba bo hendenan, asina bo fans nan. Anto e nan bo ta pensa sali mane e no tin hende ku mi. Mane ami mes personal, bro. No ta turbe mi sa ken mi ta of mi sa ken mi ta kapas di dje. Mi ta pensa ku mane mi ta mane tur hende gewoon swa. Pero ban bisa te na ora ku mi subi live of mi bai den hende, ora na mi saka portret bo ta bisa e estoy nergens, bo ta algu den komunidat toch. Anto ta asina mi ta mane. Aña sa mane, ey, bo ta bon bezig. Mane, sinta aki na awoki, papiando ku bo fam, bo, bo, mi, mi ta un normal, bo sa ki mi ke men? Pero mi ta sinti mi kon normal, mi ta sinti mi mane un artista, ban bisa, mi ta sinti mi mas ku bo. Bo, nos ta bisa kombersá kon normal. Eh, normal, sè. Pero ta ora bo, ora bo bai kanta ki sin, bo ta, bo ta mira mane, ey, hendenan ta look up na bo ki sin, of ora bo butu ku nan ta comment. E yek ke sina. Sina bo ta mira wa. Ke men ami ami ta un gai hopi rustig fam. Mi ta mi ta bisti hopi rustig, sin hopi buya, mi no ta kere nada nada, mi ta atende ku tur hende. Wak mi ta den life aki bro, masha rustig mi. Ke men asina kon wa. Sè, mi a komprendé bo. Anto e parti ei mes, kon kon pa bo, pasobra akinan bo ta bin ku e parti di humilde, ke mende kon humilde mi ta keda tempu ku mi no tabatin nada, ku awoki mi a bira algu, bo sa ke mende ku mi a kuminsá saka mi trèknan, ke mende ku hende ta skucha mi, souiso bo ta haña mas fanátiko, mas hende ta look up riba bo. Kon bo ta tene bo pianan riba tera un style ke mende pasobra hopi hende ta ta kere mi bira fama no ayo mi ta kria skeicha aki kria skeicha aya mi no ta atende ku sierto hende ta den mi gremio so ke mende ora den ora den kaya mi sali mi mester tin bo sta hasta bo waker ke mende hende ta pensa hopi leu anto pensa kosnan ku atrobe nan ta nan ta sali for di for di e mundu ki drenta un mundu di fantasia gewoon kual ku no ta kuadra anto kon abo ta deal ka pa keda humilde keda komo Bjorn Brigita. Oh, bo tin un, ami, ami tin semper den mi kabes, bro, ku, ku bo no a yega ainda, bo ta leu for yega. Anto, ku bo inke koi den bo kabes, mati, bo, bo ta bay keda humilde pa semper, wa. Ken, bo no ta, bo no ta bay, bo no ta bay kria nada den bo kabes. Bo sa ki mi ke men? Anto, atrobe, bo ta keda humilde dikon òf Dikon hende nan ta keda gosa bo? Pasobra bo ta splika e bèrdat. Bo mende, ora bo splika e bèrdat, broer, bo ta, e ta mane, e ta mane obligá bo pa bo keda humilde. Ban bisa, ban bisa ku bo no gusta mi, mati, ku bo no gusta mi, bo tende un kantika di mi, bo ta gosa mi, broer, pasobra mi ta splika e bèrdat. E bèrdat, sa. Ku bo no gusta mi, anto mi ta kanta ku e kèns tambe, no? Ta, ta dos bòm den otro, e no ta bai. E no ta bai. Ke men p'esei mi ta kanta e bèrdat, pa si bo no gusta ami mes, dus ami komo persona, bo ta gusta mi kantikanan si, pasobra nan ta bèrdat. Ke men asina bo ta, asina bo ta keda humilde, anto gewoon kòrda di unda bo bin, kòrda bo hendenan. Un kos si, bo no ta, ora bo yega, bo no ta bai, bo no ta bai yega ku e hendenan ku bo kuminsá kuné, esei ta souiso. Esei ta souiso, por ta tin nèt dos, tres hende ku bo ta bon kuné, ku bo ta yega kuné di semper gewoon. Pero den e mundo di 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 muzik tin hopi kos ta pasa, hopi ups and downs, problema, bo ta pèrdè amigu, pèrdè kiko. Asina ku e ta bai, pero humilde, humilde te kos si, ku bo ke yega bo mester ta humilde. Awor pa e parti bo sa, pasobra hopi bia e ta un realidat ke men di Bo kren mester ta un kren kaminda ku ta inspirá bo pa bai dilanti, motivá bo pa bai dilanti, maske ora bo ta sinti bo down, manera bo mes a kaba menshoná, ora bo tabata give up, ora bo tabata ke give up riba bo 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 album, nan ta bisa bo, no, hasié pa bo fansnan ke mendi. Kon importante hendenan rondó di bo ta ke mendi, abo ta skohe bo hendenan ku ta den bo inner circle ke mendi, ku no ta haña hende den bo inner circle mes ta drai fei ku bo òf òf ta purba kibra bo, paso Tin bia ta net hendenan mas cerca, tin bia nos ta bisa ta e hendenan mas mas como snakes, bo comprende? Anto con abo ta ke men di style scohe wak ken ta ken ta hunto cu bo mas cerca di bo pa pa bo bay dilanti. No, souiso e e e grupo cu bo ta den dje tur dia e ta bisa hopi di bo. Ku bo ku bo ku bo ta sinta den bro ku tur dia bo ta bai sinta den milionario bo ta haña pensamentu ku bo tambe ke bira milionario. Ku ku tur dia bo ta bai sinta bai palu bo ta haña pensamentu ku bo tambe ke bai tira trako na mo di papia. Por ta por ta no ta asina pero e ta influensha bo sin bo sa. Bo comprende? Anto den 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 e wega di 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 fama ku sèn ki sènnan broer Hopi bia tur hende ke ta bira bon ku bo ora bo tin fama of ora kos ta bon. Si ta pasa semper. Ora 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 kos ta bon tur hende ta bon ku bo, ora kos ta malu niun ta bon ku bo. Anto ora kos ta bai malu hendenan ku ta bon ku mi nan sa ke ami sa ke mi tin hendenan. Bo mende? Anto bo no bo no bo no mester laga Bo no mester laga hende yega hopi hopi serka di bo òf konosé hopi kos di bo bida, pasobra nan bo bai us'é despues den pasado Kontra bo. Comprende? Ke men, p'esei mi hendenan di semper gewoon te broer. Anto sowieso mi konosé hopi hende, mi tin mi tin hopi konosí òf no konosí, ma mi ta yama nan amigu tampoko, pero bo tin bo tin broer bo tin amigu ku ta tira trako, bo tin amigu será, bo tin amigu bo tin amigu ku sèn, bo tin amigu pober, òf no pober, bo no bo no ta yama pober pero ku tin ménos ku bo, bo sa ke mi ke men? Pero bo no ta yu hende por husga yu hende no man. Ke men tur hende tur hende ta haña trato ku nan meresé, ku bo tin sèn òf no, bo ta haña men trato así ku tur hende, ke men tur hende ta riba un liña. Anto asina e kos ta bai agon, no husga yu hende, bo tin ku aseptá nan manera nan ta agon. Ku abo bai away, mi ta bon ku bo souiso, pero souiso mi no ta bai husga bo, mi ta respetá bo manera mi ta respetá esun ku ta den bo way. Souiso mi ta duna bo konseho pa manera Bin riba e kaminda korekto, pero ku bo no ke ta keda na bo kon. Sa ke mi ke meen? Sa. Ta keda kon, wa. Awor, nos a yegando na nos parti final aki. Kiko bo mensahe ta pa tur hendenan ku ta follow bo, tur bo fanatikonan, bo fansnan, bo album di dia 30 i un mensahe pa nan tur pa, sè, pa nan bin wak bo album. Pasobra mi ta kere kos aki ta bai ta un un blowout pa pa reino kompleto. E kamera ta di bo. No, sowieso danki na bo Yahvé, danki na bo team tambe pa bosan tabata tin mi awe. Mi ta aprecia esei hopi di kurason. Bosan por a kis yen hende, pero bosan sa di kis ami. Sowieso esei, si bo mester mi pa algu anytime, bo sa mi portanan ta abri pa bo. Anto pa mi fansnan, sigui kana ku mi manera semper, sigui kere den mi. Anto ya, lo mi sòru di saka bosan kara, anto keda pendiente p'e p'e album dia 30. Mi ta bisa hopi ku dje album, mi ta legi na bosan mes pa bosan wak kon bosan ta ñe, pero souiso e album ta bon, si ta souiso, men dia 30 album Becoming ta ta foa riba riba Spotify so ke men bosan stel bosan Spotify pa bosan stream e ku masal. Ishonan tur, esaki tabata nos prome episodio di e podcast Padilanti. Manera bo mes por a tende di Bjorn, el a conta bo, el a expresa tur cos. Y keda pendiente pa e di dos episode di Padilanti. Like, share, subscribe y tambe comment.